Aapila aura el policía local con el mga dueño del mga pension house, lodging house, immotel para ayuda kanila chequear buenamente con el de ila mga guests para bien del seguridad del ciudad. Asigon con el spokesperson del Central Police Station, Chief Inspector Helen Galvez, debe dale parte el mga dueño y management de mga mentionado inns para servir parte del vigilación del ciudad. We are coordinating with all hotels and todo también el mga motels, el mga inns que tienen en Zamboanga City. One way or the other, help us inspect. Ang mga parking areas, si sila mga way of detecting it. Kasi amo sa ta pwede entra kasi no gayod bien gayod estricto chequeada. So another is as to the identity for those who will going to check in to their hotels and ano inns. Si pwede as much as possible ay sa kagayod ang mga identity. Yabla también si Galvez, hindi lang na maga-mention na establishmento, debe chequear mga concerne, lo mismo también na mga barangay. Donde el portavoz Helen Galvez ta solicita ayuda con el mga force multipliers como el mga barangay tanod, barangay official, para mira también sila con el di ila comunidad, especialmente tiene mga apartment y boarding house. Chequea también sila muy bien para hindi pwede manlusot el mga mal elemento que enta tiene mal plano aquí da ciudad durante el celebración del Fiesta Pilar. Help us. Our barangay need really to help us. Kasi sabi to, si di mga contrario, like the Abu Sayyaf group members, sabi sila, kita pwede kita man counter kanila ng mga hotels, ng mga pension house. So this time, tamanda kita man monitor especially ang mga transients, ang mga jutay-jutay boarding house, ketali na mismo barangay di ustedes. Además temprano, cuantos mga sospecho Abu Sayyaf kung kenya pwede aresta, iyo man chicken ng pension house na kanila otro pa mga hotel. Desde aquí na Police Station 11, Joseph Sosobrado, 105.9, Media Mo FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.